khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang. Hmâo kơđung blŭ đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan. Kơkuh bơni kơ tơ mơ̆n ƀôn sang lĕ anăm met wa khua mơduôn ƀơi čar tač rơngiao. Čang kơ tơhmâo tơlơi khăp pap, čang lĕ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Lu tơlơi tlih tlan dêh tơnap. Yua kơ Yuan klin tơjuă mă lŏn hma ih djuh ta. Ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn đaŏ Ơi Adai krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ ngă hmam adai ăt krư̆ mơ̆n. Đĭ dih amăng klông lĕ ăt thu mơ̆n. Anai thu ih ƀan ñu lĕ. Đừng nghe cái thằng, ñu lĕ sử dụng lĕ kéo ñu lĕ. Cái thằng ih thu ih ƀan anai là cái thằng đó, cái thằng con chó cộng sản. Cái thằng đó bán người dân chúng ta cho người Kinh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ pơ Yuan anŭn, tơmơi ih thu ih ƀan anŭn, Jrai lah ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi Yuan mơ̆, brơi Yuan mơ̆ bĕ, kơ lĕ ñu lĕ kơ lĕ, ñu lĕ kơ thằng kơ lĕ, ƀu thâo hiăp, ƀu thâo lĕ Yuan. Yuan pin ñu thâo, dŏ ƀơi lŏn ala, tơmơi Yuan thâo lah, tơlơi Jrai lah. Ih huĭ tơlơi Rơđê ñu thâo tah, tơlơi thu ih ƀan anŭn. Kâo thâo tơlơi thu ih ƀan anŭn. Tơlơi huĭ tơlơi ih čang anŭn asâo Yuan anŭn. Mơi ƀuh, yua kơ dŏ ƀơi lŏn ala tơ anai ngă, Yuan mă, ană plơi pla. Ƀing anai lĕ, anai mơ̆, ƀing anai lĕ, arăng čem brơi ñu puh tông ñu đôč. Ñu anai sĭ ană plơi pla ƀôn sang, ñu anai sĭ ană plơi pla kơ Yuan. Yuan anai sĭ ƀơi čar arăng, ƀơi Arab Saudi. Ƀơi lŏn ala tơ anai ngă lĕ. Mơi đaŏ Ơi Adai krư̆ mơ̆n, djai mơ̆n, hlơi ñu krư̆ hĭ anai. Ƀing Krač, ƀing Ma Tương. Gah tring kâo dih lĕ, kơ sa rup. Ƀuh yơh, ñu pơdjai lĕ, ƀơi tring kâo dih lĕ. Kâo lĕ tơ nao. Ñu ƀing ñu thâo ƀuh ôh. Ñu thâo ƀuh ôh, ñu asâo Yuan. Ñu ngă asâo Yuan, ñu thâo mơ̆ng, ñu thâo ƀuh lŏn anŭn ôh. Ñu mơak mơ̆ ñu pô arăng ngă kơ ƀôn sang. Arăng pơdjai ƀôn sang ñu ƀu thâo yơh. Arăng mă lŏn ala ñu ƀu thâo yơh. Arăng tơma mŭt lŏn ala arăng ƀu thâo, ñu ƀu thâo yơh. Ñu ngă asâo Yuan anai ñu pơlam hĭ ñu ngă pơhmâo đĭ kơ Yuan. Ƀĕ Yuan pơdjai ñu lĕ ƀĕ lah. Ƀĕ Yuan čik črao kơ ñu lah. Čang jai anai arăng peh lĕ ñu. Tơlơi anai kâo mơthưr đĭ, mơdah đĭ. Mơ̆ng kâo đuaĭ hrơi dih ñu ƀuh weh. Mơ̆ng hrơi kâo đuaĭ hrơi mơ̆ng tháng 2 dih. Mơ̆ng tháng 2, ngày 6 tháng 2, kâo hrơi truh Thái. Ƀuh mơ̆, kâo mơdah đĭ, kâo mơthưr đĭ. Anŭn tơlơi kâo ƀuh Yuan ngă. Anŭn kâo ƀuh tơlơi Yuan tơjuă ƀôn sang kâo. Anŭn Yuan ngă kâo ƀơi plơi pla, ană plơi pla ƀôn sang kâo. Kâo mơdah đĭ, kâo phaih đĭ, kâo lĕ đĭ. Đơ Yuan dŏ ƀơi lŏn ala kâo anŭn. Đơ Yuan bồi thường mơ̆ prăk kơ ƀôn sang. Đơ hma ñu dưi blơi, ñu blơi kâo thâo abih. Đơ ƀơi să Čư̆ Kăm kâo anŭn. Anŭn ƀơi să Čư̆ Kăm anŭn, ƀing Yuan blơi. Ƀing Yuan brơi prăk kơ mơi. Hmâo yơh. Lŏn hma mơi, lŏn sang mơi tơnăn. Ñu mơ̆ brơi yơh. Mơ̆ mơdŏng mơ̆ su. Yuan mă sô sel. Anŭn lĕ thu ih ƀan. Ñu ƀuh mơ̆n. Anŭn mơ̆, ñu anŭn asâo Yuan, Yuan pơlam ƀĕ abih. Lĕ hrăm đại học lĕ, đại học mluk. Lĕ hrăm lớp 12 ngă bruă công an, công an mluk. Tŏ đu tui mă arăng đôč. Lĕ ngă bruă kơ ƀôn sang tơmơ̆, lĕ gum djru ƀôn sang tơmơ̆ lah. Ñu ƀu thâo Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Anai Yuan ngă. Yuan thu prăk pô anai ngă hmam dih, 100 triệu, 80 triệu, 60 triệu. Hơpuh djơ̆ ƀôn mơi tơm čô, ñu mă kâo thâo abih. Hơpuh đing kơ đŏ, kơ ƀôn du tơm čô kâo thâo abih. Đing kơ gah El Sai, El Sai kâo thâo abih. Ƀôn Pôh, ƀôn Pan, ƀôn Kơting. Ñu mă prăk phak anŭn ñu anŭn brơi kơ ƀô, tih anŭn lĕ ñu sổ hộ nghèo, mă prăk anŭn ñu brơi ƀing hộ nghèo. Mă prăk đưm anŭn abih ñu ƀơ̆ng ñu. Ƀuh yơh. Kâo thâo abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnuk kơna Yuan ngă. Lĕ anŭn anai ngă ñu lĕ. Kem tao ta ñu mă. Ñu sĭ. Čuah ta ñu mă, ñu sĭ. Anŭn trem kơnăm ta pran dong ñu yôm rai abih ñu mă Yuan nao. Mơ̆ng Yuan nao anai rai. Mơ̆ng ih thu ih ƀan ngă bruă anai rai anŏ. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Met wa khua mơduôn mơ̆ng hlâo ngă. Ka mơ̆ Yuan trŭn anŭn. Hlâo mơnơ̆ng hrŏng mơ̆. Lĕ anŭn kem tao dŏ djel mơ̆. Akan areng dŏ lu mơ̆. Tui thu ih ƀan kĭ anai Yuan anai ngă lĕ. Thu ih ƀan kĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Kĭ anai Yuan mŭt ƀơi anŭn. Samơ̆ lĕ ƀing met wa khua mơduôn đưm đă ră hlâo dih tơmơ̆ kĭ anai brơi Yuan anai mŭt dŏ ƀơi anŭn. Tơlơi anŭn mơi ƀuh. Mơi mơdah, mơi mơthưr đĭ. Mơi lĕ mơthưr kơ anŏ. Kơ anăk Jrai pô anai pô adih ôh, mơ̆ thâo kơ Yuan klin anai phă pơrai. Laih anŭn gơ̆ thu ih ƀan anai ngă sâo Yuan klin anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, brơi abih bang ƀôn sang thâo. Laih anŭn abih bang ƀôn sang ƀuh. Ñu laĭ là đừng có nghe lời cái thằng đấy, ñu laĭ. Cái thằng đó là đi chỉ nói vớ vẩn ñu laĭ. Ơ lĕ ñu laĭ kâo laĭ pơhiăp ča čot. Anai thâo pơhiăp ča čot. Kâo kơ dưi tŭk sang krư̆ anai ñu hmâo, ñu hmâo tŭk sang krư̆ ñu. Ƀu thâo ôh. Anŭn kâo ngă, kâo gai roi. Anŭn kâo phă roi an ninh. Tơdah anŭn kâo chống đối nhà nước, bằng anŭn bằng cách anŭn kâo chống. Mĭn anai, lĕ duah lăng wơ̆t. Lĕ mơi đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phi Rô. Lĕ mơi đaŏ Đêga. Lĕ ƀuh yơh, ñu hiu lĕ. Lĕ pơgêl, Yuan klin lah. Yuan klin anŭn lĕ pơgêl lah. Yuan klin anŭn lĕ hiu lĕ lah. Mơi čing, mơi mơnuih pô lŏn ala đaŏ kơ Ơi Adai. Mơi mơnuih pô lŏn ala dŏ tơnăn leh. Tĭt mơtiă mơ̆ng đưm đă ră hlâo leh. Ka hmâo Yuan anŭn tơ̆ng tơ̆ng kâo dŏ pơ Krông Pa kơ dih. Mơ̆ să čel kơ mơ̆ng anŭn. Ka hmâo Yuan anŭn mơ̆ng kâo tơkeng kơ dih. Čin mơi anai ƀuh Yuan lu leh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀôn sang ta lĕ ngă mă sâo Yuan, čô dua čô amĭ ah, ngă ang mŭt kơdŭng sôm hiam tam yơh lĕ, pin ƀuh lĕ. Arăng plư čang pơrai tơdang ta. Arăng plư čang pơdjai tơdang ta. Dua tlâo dơ̆ng hmâo kơ mơthưr mơ̆ng anai anai, ñu thâo đĭ prăk ñu hơi. Arăng Yuan pơđĭ brơi prăk kơ ñu čang kơ lu bĕ. Đĭ lương ñu hơi. Ih thu ih ƀan anŭn. Lĕ kâo tơmơ̆ mơthưr ih ƀu mơtiah đĭ tơlơi Yuan ngă anai anai. Yuan ƀu brơi lĕ prăk kơ ñu anai hmâo hrơi đô, sang trôl dih ƀu hmâo lĕ kâo ƀuh abih yơh công an ƀu mơi dih. Ƀing ih trĕt thơ anŭn. Ƀuh abih yơh, anai Yuan hmâo brơi. Đơ ƀing ƀôn ê, ƀôn hiu kơ anŭn, ƀôn du, ƀôn lăng ngă brơi anai hmâo. Yua ƀing thuyên anŭn. Yua ƀing khanh anŭn tơ ƀuh. Yua ƀing mă tem anŭn hmâo, mơtôn puh tông. Ngă brơi hmâo mă ruông anŭn tip lĕ. Ayŏng adơi ƀôn sang. Thu ih ƀan ăn sĕ mơ̆. Tơ mơi ngă, tơ kâo truh mơ̆ng anai anai, anŭn truh kơ mơ̆ng anai anai. Truh mơ̆ng anai kâo mơthưr đĭ, mơtiah đĭ kơ brơi Yuan ngă. Anŭn arăng pơđĭ brơi lương ñu. Anŭn arăng pơđĭ brơi prăk kơ ñu. Anŭn arăng ngă pơmơak brơi ñu, pơčeng kơ ñu. Ngă kơ ƀôn sang kơtang ƀĕ dơ̆ng. Dua tlâo tơ anai ngă kâo dŏ pơ Việt Nam dih. Lĕ kâo lĕ, lĕ kâo mơnuih. Anŭn ƀu thâo ôh anŭn, ĕp lĕ ñu lĕ, anai ñu lĕ lĕ. Chứng minh kâo ƀu ngă mơ̆. Thẻ căn cước kâo ƀu ngă mơ̆. Ơ ƀuh yơh ñu lĕ kâo. Lĕ kâo lĕ đaŏ Mi, đaŏ Pháp ñu lĕ. Ñu lĕ brơi anŭn sarkak ngă brơi chứng minh hộ khẩu, ĕp lĕ ñu hiu lĕ kâo. Hlơi lĕ anŭn, Yuan klin lĕ anŭn. Hơi mơ̆ yơh Yuan lĕ anŭn. Hơi ƀuh mơ̆. Đơ mơ̆ng anŭn ƀing anŭn, tơm čô ƀing ayŏng adơi kâo plơi pla dih đôi ƀan kơ yut kơ yâo kâo. Tơ kâo đuaĭ truh pơ Thái anai, kâo mơtiah đĭ, kâo mơthưr đĭ. Anŭn kơ lĕ ngă čô brơi thẻ căn cước. Ngă bia anai brơi tơl sang yơh. Bia nao. Ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kah ñu ngă brơi. Ñu lĕ brơi tỉnh bưp kâo, huyện bưp kâo ñu lĕ. Ih ƀuh čang anai mă kâo, tơl kâo, tơl duah kâo, tơl ƀuh hma dih. Ih tơm tơ ñu thang tơm nao. Ih ƀuh yơh. Bia anai hră brơi kâo kĭ. Hlơi đa mơ̆ ñu. Ƀu mơ̆ ñu ôh, kâo mơnuih pô lŏn ala tơnăn Yuan mơ̆ lŏ gŭ mơ̆ pô kâo. Kâo ƀu mơ̆ Yuan. Kâo ƀu mơ̆ ƀing ngă kơnuk kơna Yuan, asâo Yuan. Ƀuh ñu ngă kơ ƀôn sang anai. Mơ̆ng kâo, mơ̆ng anŭn kâo mơthưr mơtiah đĭ anai. Anŭn ngă lĕ, tơm brơi tơm dih lĕ. Anŭn ngă anŭn ƀơ̆k brơi rơmô kơ ƀôn sang dua drơi, tlâo drơi. Anŭn lĕ ngă klĕ brơi sang kơ ƀôn sang. Klĕ brơi sang anŭn pơprŏng tơm lĕ sang. Brơi ƀôn sang ƀu thêm prăk dơ̆ng, anŭn lĕ anai xây dựng brơi lĕ. Kơ ƀing ƀu drin lĕ. Ƀing ƀôn sang čang wai prăk ngă, sổ hộ khẩu, sổ hộ nghèo ƀu brơi mơ̆. Hơi ƀuh yơh Yuan lĕ kơ sang anŏ kâo. Hơi ƀuh kâo dŏ pơ Việt Nam dih. Kâo mơ̆n prăk nhà nước. Anŭn mơ̆n wơ̆t prăk, wai prăk nhà nước, ñu lui brơi hlâo. Wai prăk nhà nước. Hơi ƀuh yơh. Kâo tơmơ̆ wai prăk nhà nước. Kâo čang lĕ mă ƀă să anŭn đôč, mơ̆ng kâo dŏ tiam dih ta lĕ, ta, anŭn kâo tơmơ̆ wai prăk kơ ñu brơi. Ƀu brơi. Ƀuh ñu lĕ đaŏ Đêga ñu lĕ. Ƀuh djơ̆ hơphŏng lĕ kâo ñu lĕ anai. Ñu mă kâo lĕ ngă soi phao lĕ dưm tơ kơ ƀan. Dưm tơ kơ ƀan anai ngă lĕ. Ƀĕ đuaĭ wĭt đuaĭ nao lĕ anŭn. Mă phao ñu dŏ ček tung sôm. Lĕ mày bỏ Đêga đi, mày nói chỉ bỏ Đêga thôi, mày đi về thôi. Ih ƀuh yơh. Anai ngă bỏ Đêga, kâo anăk Đêga lĕ kâo lĕ bỏ Đêga thôi. Sao theo người Kinh được? Ih ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă kâo, tơjuă kâo. Hlơi anai tơl sang, tơl pơk, tơl hma, tơl mơdê, tơl ƀôn lan kâo. Yuan klin nao pơrŭng, Yuan klin nao pơrai. Yuan klin nao pơdjai ayŏng adơi kâo. Yuan klin nao mă met wa khŏm duôn kâo, nao krư̆. Đa 5 thŭn, đa 6 thŭn, đa 10 thŭn, đa 7 thŭn. Hlơi nao pơtring kâo, kâo dŏ soh, thâo soh. Ƀuh abih. Tơlơi anŭn kâo mơthưr đĭ, kâo mơtiah đĭ. Abih bang kơ ƀing ayŏng adơi met wa khŏm duôn rŏng lŏn ala ƀing gơ̆ kơnong kơnăk. Ƀing thâo phat kơđi ƀuh. Laih anŭn ƀing brơi Ơi Adai hrŏm dih pran jua tơ, brơi thâo phat kơđi kah. Yuan luč lŏn ala lŏn hma ih djuh ñu. Lŏn hma anŭn yơh lŏn hma Yuan anŭn. Anai tơm brơi tơm dih ñu lĕ anăk Jrai mơ̆n anŭn. Lĕ yơh ih kuing kơ khủng bố ñu lĕ. Yơh khủng bố ƀơi Hà Nội ñu dih anŭn. Ñu nao plah mă lŏn hma ih djuh. Ñu thâo ñu pơdjai anăk Jrai ƀai, hăl ƀâo hăl ƀiă. Ñu pơdjai anăk Đêga. Ƀrăm dŭm mơtuh, ƀrăm dŭm rơbăn. Ƀu thâo ñu nao phă, djă nao jrao, phă tranh Thái. Phă Thái, phă anai dih. Pơdjai anăk kơđet, ntia anai dih. Ôi, Yuan ngă kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơm anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ƀu thâo yơh Yuan nao pơdjai tơlơi gơ̆m kơ ta. Sai huă, pơdjai mơ̆ng sai huă, em nơm, pơdjai ƀăng em nơm. Djŏp mơnơ̆ng mơta ngă anŭn Yuan ƀu brơi, sĭ mơdrô Yuan ƀu ăt ƀu brơi mơ̆ kơ anăk Jrai ƀai. Ih ƀuh yơh. Đơ ƀôn ƀan đĭ dih ƀu klŏng lăn anai. Mơ̆ lăn dih sơtai thâo đĭ čơ yơh kơnăm čơ anŭn. Ăt thu mă mơ̆. Lăn ƀôn sang mơ̆ anŏ dih. Ơ lĕ Yuan ñu anŭn ngă. 12 bánh xe công lý. Čơ keo ta, čơ pơtao ta. Čơ čuah ta, sĭ čar anai, sĭ čar dih. Ih ƀuh yơh. Mă anăk Jrai ƀai ta sĭ, yơh răp sơut dih. Yơh siu suôn kơ. Djai kơ. Yơh tring mơ̆ ngă pơđoi. Pơdjai hĭ anăk djă tran kơ. Pơdjai pơđoi dih. Ba wĭt dih ngă lĕ. Ngă brơi chủ tịch Jrai anŭn kơ khĭn lĕ. Kơ thu ih ƀan lĕ. Ih thu ih ƀan lĕ, lĕ brơi lĕ. Ƀuh yơh, pơdjai hĭ ƀơ̆ng teng dih, ba wĭt pơplai dih ngă lĕ. Ƀu brơi amĭ ama kơ ĕp ôh, pŏk ĕp ôh, thăm đač či phĭ kơ wơ̆t anŭn. Thăm đač hĭ tê kơ wơ̆t anŭn. Tơlơi anŭn Yuan ngă, mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆ ră ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm duôn. Tơm tơlơi kâo lĕ ƀu djơ̆ ƀing luôn wĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kâo thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Lĕ anŭn ƀing ih mă. Nik kâo lĕ anŭn hơi čih ƀing luôn rai. Anăn kâo sat anŭn. Kâo mơthưr đĭ mơ̆ng anai kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm duôn hiam drơi jăn suaih pral. Mơ̆ng kâo mơthưr.